Baraso ka tangan galombang, adiak takuik bapindah ka biduran. Dah masuak kunci gitar. Aku di tangah abang juragan yang mana? Hai. Kalau salah je. Hai, lalah. Hai, bukan dulu. Kue talang. Di rantau urang. Kini lah lupo, kini lah lupo. Ah, dak gadih tu. Bujang. Lagu ka balagu ah. Lah jam bara ari ko? Dari ma, Bang? Dari kadai tadi. Bariko siang malam ko? Iyo, Bang. Kalau zaman kami dulu, nah, Bang. Malam-malam bariko ah, batangang-tangang bariko bacari paisi paruik. Baisi paruik baa ko, Bang? Baa lo caro e tu? Sabanyak iko di kampuang ko paisi paruik ah. Dak tapikia di kalian doh. Nan partamo lauak, bisa dibaleka. Kaduo ayam. Lah. Bariko ah. Lapa paruik e lamo di pagi ko mah. Lah. Kami pai lu ah. Iyo, Bang. Iyo, Bang. Makasih informasi yo, Bang. Ah. Info yo, Bang. Bang. Waktu yo kecek Bang ni lah. Paruik lapa. Balagu ka balagu, balagu ka balagu ah. Dak ado hasil e deh. Paruik ka lapa. Awak ka batanggang sampai pagi. Awak batanggang sampai pagi ni. Amplop dak dapek dari masyarakat deh. Kini baa tu eh. Rancak eh. Hah? Dah pitih. Oh, baliak ni. Kok ka pitih, rancak lah dari tadi lai. Pitih juo kalua lai. Pitih juo lai. Rajo idak lai. Iyo. Ah. Tenang, tenang. Ah. Maliang lai. Yo kan maliang tu ah. Ayam kecek udak abang tadi. Yo. Ma ado ayam siko? Iyo dak? Yo. Ih, kalian ragu je den mah. Tu ide bagus mah maliang ayam tu. Wah, ide bagus tu. Tapi kiro-kiro ayam sia nan banyak di siko? Paja nan tahu nyo, cok, usai-usai kampuang mah. Tenang, tenang. Ah, pai den, sana mau pai den. Ayo, sia ka pai? Pai, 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 pai. Ah, tunggu dulu. Karano den senior di siko, harus ikuik perintah den. Maliang ayam batigo. Mancari bumbu baduo. Mangawan aden siko sorang. Mangawan aden, mangawan abang tu aden nyo, den paliang gadang, paliang tando, mano. Oh, iyo, wakil, wakil lah, batua. Nah, kalian pai. Nah. Wakil lo den ka pai. Tunggu dulu yo. Sabalum kalian eksekusi, bajalah abang bekali kalian. Iko HP, apapun situasi di lapangan nanti, lapor ka senior. Ah, siap, senior. Baik tatangkok dek urang, baik lah salasai dapek ayam tu, langsuang lapor, telepon yo. Tadi. Kalau sampai telepon, buliah kami di siko manunggu sanang ati. Jadi. Ah. Tunggu ciek lai. Ado. Ado kain saruang. Ai. Ado kain saruang, Mak Kecil, ah. Ko, Bang. Ah, untuak ang ah. Ah, di ko yo mantap nampak, Bang. Kalian pakai kayak apo buliah dak nampak dek urang ni. Oh, iyo. Kayak ninja, kayak ninja. Yang ka tatangkok kalian, kami yang gaek tanyo. Tadi. Leh. Ini yang ka maliang ayam, tagak lalai. Oi, oi, tagak bana. Wah, den dak pai doh. Pai lang, pai lang. Abang kunci bumbu dah. Dah, kalian baduo lah. Pai je den nah. Ah, oi. Danga informasi dari senior dulu. Hati-hati. Hati-hati, utamakan keselamatan kerja. Jadi, Bang. Ah, pai lai. Jadi. Ai. Kan tahu di ma tampek eh. Ah, nak ka mancari bumbu. Di awak, di awak. Di awak lah. Ah, jalan. Pai lai. Jadi, pergi, Bang. Tak ada salam. Ayah, oh, no. Sorry, sorry, senior. Eh. Eh, kalau ayam sia ko ambiak tu? Wak ang anggap remeh ah, mah. Latak bawang urang, latak WC urang, tahu den kampuang nang. Alah, suana yang ko. Eh, ang tong tinggal remeh, pai je den. Ah, kok iyo lo. Bang. Ah. Lai tak ka salasai dek Bang? Salasai dek tu mah. Ah, lo nak ka salasai. Yo, awak panek mah nunggu, awak panek mah nunggu. Payah awak mandidik ko salamo ni. Iyo, nak. Tunggu lah, nak. Tunggu lah, tanang lah. Hah? Oh, itu rumah senior tu. Rumah senior tu mah. Kalian tanang lah. Rumah inyo ambiak leh. Awak kan disuruah karajo leh. Oi, kalau maambiak rumah urang lain, badoso awak, takuik doso urang. Iyo. Itu sak aku. Cai inyo ambiak, inyo manyuruah mah. Iyo, awak je karajo taruih. Agak kareh lah saketek. Kok kareh ko mah? Samo lo kareh nak gadih. Apo, weh? Ado strategi ko mah. Awak malapor lah. Ado, apo, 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 apo? Ma tombol oke-nyo? Wah. Stop. Itu nelpon ah. Ah, halo. Lapor, Senior. Kami lah di lokasi. Target dalam jangkauan. Laksanakan dengan rapi. Jangan sampai ada BB. Siap, Senior. Oke, oke. Dia pandai tu, Bang. Lah tibo lokasi, eh. Ah. Terus tinggi dah, lakek no fit lah. Hai. Lakek no fit tu. Makan ayam awak. Ayam. Ngadat ya, Bang. Coba tahu apa lanjut lagi. Dia pandai lah dua baca. Wah, pandai, pandai lagi, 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 lagi. Oi. Alah, kita jago dia. Ah, belum, belum, belum. Lambek-lambek lah kalian gua. Tamu rumah tu. Wah, kancang, eh. Terus mah, yang kato. Tak nampak lah. Ih, pandai kali mah. Tu kanang ayam mah, gadang tu rumah hotel nampak kali. Nak kanang ayam tu. Kena lah. Nak ke muko dia. Oi, anak-anak yo. Jago yang lupa ah. Nah. Bang. Lamo preman online ni sabana dapek tu. Pandai eh. Saba lah dulu, sabanta tibo itu. Iko talua eh. Awak mancilok ayam eh, dak talua eh tu. Baiklah. Oi, Pak, kanang ayam kalian ko ah. Bantuak hotel bintang limo kanang ayam eh, Pak. Iyo, iyo, tu, iyo, gadang eh. Nang, apo nang ketek tu mah? Anang gadang ko nyo ah. Dah. Nang gadang sambi. Gadang ko. Yo. Jan sampai babunyi. Cuba lu, cuba lu, weh. Bunyi, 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 bunyi. Main tu. Tolong, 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 kuy, ai. Sawit badamen tu. Ambiak dah. Masuk dalam, yo, masuk dalam. Cik palo yang ni. Masuk dalam. Cuba mati, mati, mati. Mati, mati. Bagus, bagus, bagus. Kau dah lapa kau mah, saba ka saba se. Habis tu nak buah pakai lah. Ayam lah dapek. Lah, malapor nak lai. Iyo, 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 iyo. Ha, bunyi kan? Ha. Halo, Senior. Halo. Lapor, Senior. Barang lah dapek. Keadaan aman terkendali. Mantap. Barasian BB di lokasi dan kembali ke tempat. Capek ya, Bang? Capek. Ko lah lapa puik den nah. 86, ganti. Oke, oke. Ado sabana dapek deh. Dapek deh. Oi, kecek Senior, langsuang ado abih di tampek. Banda buah kuah. Lah, banda buah kuah lah. Bang, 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 bang. Eh, mantap. Bang, ko bumbu yang tadi, Bang, ah. Dek. Ayam eh ma, Bang? Bumbu lah dapek ah. Ayam dalam perjalanan, santai tibo preman tu mah. Ah, ditunggu. Tadi lah telepon eh. Masuak tu. Oh iya, lapar, Bang. Eh, samo jo, abang, abang lah lapar tadi mah. Jadi yo makan ayam kini ko. Iyo, jadi yo. Pauik iyo lapa lo. Samo lah, makan dari pagi dah. Mandeh. Samo urang lai. Cuma ayam dapek, eh. Iyolah, iyolah, iyolah dapek, Bang. Alah dapek tu dia nelpon, eh. Dia nelpon. Iyo, surang malabih di lokasi. Banyak ayam isu, eh. Iyo. Bilis. Snake dia awak ni, nyo. Iyo. Tu gampang. Itu nyo, Bang. Ah. Eh, dapek dek kalian. Ah, ko inyo, Bang. Ko inyo, Bang, oi. Ancak-ancak dagiang. Makannyo pizza ayam, eh, lah. Eh, iyo, san. Iyo, kalian ni. Kami. Iyo, dak sio-sio dah mandidik tu. Santiang, eh. Ancak dagiang itu. Tapi baca itu gini. Baka di ma? Masak di ma? Kalau lokasi aman lah, Bang. Di ma? Pondok mangku rumah awak tu mah. Pondok tu? Yo, pale-pale tu. Baa anggota? Jalan kini. Jalan kini, Bang. Tunggu lu. Abeng kok lua. Tu ah, mangku urang tu ah. Kau pegang lu urang awak tu. Kopi jua le ah. Pep, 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 pep. Tanang ati kalian mah, pek ayam. Bang, lamo eh masak ayam tu deh, Bang. Paruik lah lapa. Eh, lapa, paruik lai. Biaso ayam bacilok ko lamak wah. Baleh sagarang. Di kecek-kecek lu. Aduh pula. Bah. Bus. Sampono lamak. Nak pandai rendang. Iyo. Woi! Alah masak ayam tu. Lamo bana kali mamasak mah. Lapa paruik ah. Kalau lamak dak baa, ko dak lamak beko nyo. Wajah ko minyuak. Iyo. Ko den lampen sendok ko nyo. Capek saketek, capek. Oi, ayam ko pasti lamak beko ko mah. Ado rasio, pasti tapakiak beko ko mah. Caliak alah. Lah, dak ado masak. Dak masak-masak itu ado rasio, eh. Pasti tapakiak. Kalian mah kok manuang-manuang siko lai. Tu ajo lah, Bang. Carilah daun lai. Tu lah gampiang ka masak lah tu lai, ah. Tu lah lapa paruik. Awak juo deh, Bang. Awak ancik bumbu tadi. Panik awak, ah. Panik. Tu sia ka mancari ni? Iye, hai, iye. Awak jan malawan tu lai, pai, pai, pai lah, pai lah, pai lah. Deh, Allah, awak juo, awak juo lai. Ni kan mungkin abang ka mancari daun. Abang duduak deh tadi. Dah, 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 Bang, tapi senior. Iyo, iyo. Senior tu harus duduak. Waang bagai sosok senior bagai cak itu dah. Ah, awak lagi, Bang. Sosok senior bagai senior. Eh, awak iyo lo bagai. Cik ayam dia lo. Mari je sakali lai ko ah. Tadi lah inyo yang goreng siko pulo. Nah. Kapalo yang mandam siko, tanang lah. Iyo, sero jadi senior ko. Tingga marintah urang nyo. Boleh ka makan ko awak boleh banyak. Ayam, ayam. Oi, alah duo tu tu. Alah, Bang, ayo lai. Bia nyo kau cari kau lai. Lah banyak, Bang. Alah, Bang. Lai, lai. Lamo dek tu mah. Kalau banyak yo kato eh lai, jogolok wa lai ah. Yo, weh lah, Bang. Tantu je dia ni. Awak ni. Oh, lai kareh siko ah. Wah, ya lah ni gua. Eboh dek, eboh, eboh dek masak ah, eboh dek masak ah, kalau masak ah. Ah, iyolah. Ah, tapi iyo. Kasian tu senior ah. Kau tunggu dari tadi kau ah. Kau dah senior ah. Kamu sabar eh. Oh. Kui lamak mana? Iyolah. Kambang, kambang, kambang. Kau dah kuliah. Cuba. Masak lai ni. Oh, kambang kau mah. Tapi bagi lapa, pagi lamo lah. Ah, tu cepek stek, cepek stek. Sabar lu ah. Dah lapa paruik mah. Pagi lamo lai. Bana. Ko padek daging ayam ko mah. Kicok, oi. Kicok lah apo eh, senior? Ayam itu. Mayam eh, pizza makan eh. Ih, taraso bumbu eh. Amak, amak masak. Ko mantap ko. Eh, koki andal mah. Ko dek karano den senior, jatah kalian sasaik sorang nyo, den tigo saik den. Den paling senior siko ko mah. Eh, cadiak buruak, cadiak buruak. Senior, senior. Awak ampia samo nyo, mereka ah. Apa banyak lagi cek mah. Ah, ya, mek, nyo. Alah, ah. Cek mah samo, cek mah samo. Ah, kau cek lah, iya. Kau nak bawa pulang, agak duo saik kau mah. Kalau mereka cerita senior lah. Ha. Itu duo ikua namo ayam siko lai. Baru dapek duo saik, duo saik surang kami ni. Suak ni mah. Tigo ikua suak bae lai. Malam minggu suak cak lai. Ha, jadi. Tanang. Alah, awak-awak am, ha, banyak lah, kau tahu lu urang tu. Bah, senior. Ha. Lai lamak. Lamak bana ko. Samo masak, Anji, ya? Nah, itu. Nak kaleng-kaleng, anu. Iya. Dan kau tahu mereka masak ko, ah. Ado yang suruah cilok ayam tu malam minggu. Betul, iya, iya. Ha. Iya. Betul lah, kadang ambiak ayam, ai. Kancang kali makan, ai. Tanang lah, Bang. Lamak. Ai, lamak. Ai, lamak. Tadadak, tadadak. Balamak. Bana lamak dah masak. Lamak eh tu. Ayam ni. Oi, oi, oi. Apo itu mah? Alah, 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 mah, bek madu. Oi. Ha. Ayam mamak den ilang pagi tadi. Ilang baa lo? Ilang di kandang eh. Sia maambiak? Oi, ayam ko pasti lamak beko ko mah. Ado rasio, oi, pasti tapakiak beko ko mah. Caliak lah. Lah, den masak. Oi, ayam mamak den lah ilang mano ngang? Iyo dak, lai dak lalok tu kandang urang eh. Ayam mamak den nak gata tu. Palo kau malalok ko ka rumah urang eh. Sia lo ka maambiak? Pemuda di kampuang ko awak eh. Bagak lu urang tu pado awak eh, nak. Itu hati dia manangah. Ui, hati dia kalian. Di ma kalian? Aduh, Bang. Aduh. Bang. Duduaklah kalian siko lu, ah. Baik sini, ado ayam urang dipakiak ni ko. Tu lah, ha. Ayam mamak den ilang pagi tadi. Tu sia lo maambiak? Iyo. Bang, kecek ang dulu mah, Bang, ah. Salagi ado juo maling ayam di kampuang ko mah, tando ado juo pemuda di kampuang ko mah. Kalian ah, kalian galak batigo? Yo, ai kalian galak. Ih, kepo kalian mah. Oi, di kampuang ko jaleh awak pemuda nyo. Sia lo lai salain awak? Nah, itu, Bang. Iyo, iyo. Abang ko yang paling bagak ah. Ayam patang kan lamak nak. Lamak ayam patang. Padek dagiang eh. Tulangnyo gapuah lo. Bang, pemuda di kampuang kan kami nyo mah. Iyo. Tu sia kok dak kami maambiak lai. Jadi kalian nan maambiak ayam mamak den? Tolong an mangaja, wah. Jadi nak urang tu yang ambiak ayam patang. Mantap tu jo preman tu. Dak salah kali tu, tu tapek tu mah. Den kok tahu ayam abang tu ambiak patang mah, tu namo den satu mah. Ui, lamak lo pun itu, anak. Lamak leh, awak salamo ni suruah deh. Itulah barasai kanai suruah deh. Oi, nampak urang tu, urang nonton tu ah.